الحمد لله الذي يذكر فلا ينسى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى، وأحثكم على طاعته وطاعة رسوله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ХӀай Делан лайш, уггаре хьалха сайн дегӀе а деш, шуьга массаьрга а Делах кхерарца весет до-кх ас. Дала а, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучунна тӀаьхьадазарца а шу сутара дохуш весет до-кх ас. Дала Къуръан чохь Шех кхерарца омра дина-кх вайга. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай Делах тешаш хилла болуш болу ийман диллина бусулба нах, кхера ма-деззаре цу Делах кхералаш, шу бусулбанаш долуш бен даллане ма лойла-кх шу. إن لكل جسد غذاؤه، وغذاء الروح ذكر الله. Массо а дегӀан цуьнан кхача бу-кх, и кхача ца биъча, вай догӀмаш мегар доцуш. Бакъду, вай синой кхача, и Дела хьехавар ду-кх. Дала Къуръан чохь Дела хьехавар хастош аьлла-кх: أستعيذ بالله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ЛадогӀалаш, боху-кх Дала вайга. Дела хьехаварца вай дегнаш там ца хуьлу, боху Дала. Хаттар деш санна, Дела хьехаварца вай дегнаш там хуьлу шуна, вай дегнаш паргӀат хуьлу шуна, дуьненан а, эхартан а сингаттам, гӀайгӀа, бала дӀа а болий. Дела хьехаварна Делан лай чувелча, цуьнан дог паргӀат долу шуна. Кхечу аятехь хастабо Дала Дела хьехош хилла болуш болу нах. أستعيذ بالله. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Ийман диллина болуш болу нах, боккъалла уьш муьлш бу аьлча, Дела хьехочу хенахь, шайн дегнаш Делах кхоьруш, Деле хьасталуш, эхартахь долуш долу хьал дагадогӀий, къематдийнан халонаш дагайогӀий, Делах кхералуш берш бу-кх хьуна ийман диллина болуш болу нах, и Дела шаьш хьехочу заман чохь Къуръан аяташ шайна дӀадешча, оцу Къуръан аяташ церан даг чохь долуш долу ийман сов даккхара хьуна боху-кх. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, даиман Дела хьехош волу Делан лай, Дела наггахь бен ца хьехош, и Делан лай, и шиъ хьанах тарвина аьлча: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. И Дела хьехош волу Делан лай, и Дела ца хьехош волу Делан лай, и шиъ хьанах тера ву аьлча, дийна а волчу, велла а волчу шина стагах тера ву боху. Дела хьехор хьан алсам делахь, хьо дийна ву хьуна. Дела хьехор хьоьгахь дацахь, хьуна хьо дийна ву моттахь, хьо велла а ву хьуна. Дала Къуръан чохь омра дина вайга, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا فسبحوه بكرة وأصيلا. ХӀай ийман диллина болуш болу бусулба нах, хьехаварх а дуккха а, дуккха а хьехавайша и Дела. Ӏуьйренций, суьйренций Далла тасбихь деш, СубхьаналлахӀ олуш, ла илахӀа иллаллахӀ олуш, АллахӀу акбар олуш, дуккха а хьехавайша и Дела аьлла, Дала Къуръан чохь омра дина-кх бусулба нахе. Дала шайна дика дина хилла болуш болу Делан гергара нах. Дала хӀун боху а хууш, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀун боху а хууш, Дала шайна яккхий серлонаш а елла, Дела везар макъамехь Далла герга а кхаьчна, Далла сов тӀех муьтӀахь уьш хилар бахьана долуш, и АллахӀ Дела сов тӀех цара дукха хьехор бахьана долуш, И Дела царна дукха везна дела, Далла уьш дукха а безна. Дала шайна дика дина болу Делан гергара эвлияаш. Шайна тӀехь муридаш хӀиттош, цу муридашна Дела хьехавар, вирд тӀедуьллуш хилла-кх цара, чӀагӀдой, чӀагӀо а оьцуьйтий, ледарло йийр яц хӀокху заман чохь и Дела хьехорехь долу вирд лардийр ду олий. ХӀунда аьлча Дела хьехор дазалла Дала а, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дийцина дела. Дегнийн синойн дарба Дела хьехор долун дела, вай къинош летийча, вай даггонна дӀа лацалуш йолу мекха. Дела дукха хьехорца и мекх дӀайолун дела, вай Ӏеса хила ца лууш, Далла гергахь вай декъала хила лууш, даиманна а вайга Дела хьехавайта, даиманна а и Дела вай хьехавича, цу Дала вай хьехор долун дела даиманна а Шен гергахь долчу малайкашна гергахь. Цундела вирд тӀедуьллуш хилла-кх цара. Вирд бохуш дерг Ӏелам наха цуьнан маьӀна муха дина аьлча, Ӏарб маттара дош ду иза. Цхьана заман чохь, цхьана барамехь и Дела хьехор ду-кх иза. Дела хьехор, ахь беш болу болх бу-кх иза Дела хьехорца. Къуръан чуьра, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатера вай лелош долчу вирдан бух хӀун бу те аьлча, дукха хьолехь бусулба наха тахана хӀокху Нохчийчохь вирд лелочу хенахь, кхо дош ду-кх цара лелош дукха хьолехь: «АстагӀфируллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀумма салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммадин ва саллим». И кхо дош ду-кх Дела хьехочу хенахь, и вирд цара лардечу хенахь лелош долу. «АстагӀфируллахӀ, ас АллахӀ Деле гечдар доьху-кх». ХӀора ламазехь хьо вирд даккха волавелча, 15-зза ахь «АстагӀфируллахӀ» аьлча, дийнахь пхеа ламазехь 75-зза нисло хьан иза. Элчано боху, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллама: «Тубу илаллахӀ». Цу АллахӀ Деле шайн гечдар дехалаш, тоба делаш, «АстагӀфируллахӀ» бахалаш. Ша ву шуна хӀора дийнахь 70-нал сов «АстагӀфируллахӀ» олуш, Деле гечдар доьхуш ву шуна ша. Мел хаза дӀанисделла и пайхамар суннатаца, Ӏалайхиссалату вассалам. «طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا». Ма боккха кхаъ бу-кх, ма йоккха декъалло ю-кх шен Ӏамал дӀаяздеш долчу тептар тӀехь Делан лайна дуккха цу тӀехь яздина ахь баьхна долу «АстагӀфируллахӀ» карийначунна, ма йоккха декъалло ю-кх иза, боху элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вай хӀора ламазал тӀехь вай вирд лардеш, «АстагӀфируллахӀ» аьлла 15-зза вай аьлча, АллахӀ Деле вай гечдар дехча, Дала Ша гечдеш ву боху-кх вайга. «إنه هو الغفور الرحيم». Баккъалла и АллахӀ Дела ву-кх, тӀех гечдеш ву иза, сов тӀех шен лаьхна къинхетам беш ву иза.